Hai, halo. Balik lagi di channel Dedi Kingkat, channel kesayangan tukang cukur dan customer tukang cukur tentunya. Oke teman-teman, jadi di video kali ini gue mau nunjukin nih ke kalian kayak gimana sih cara gue potong rambut dengan model top knot teman-teman. Oke, jadi kali ini yang gue potong top knot adalah sebelumnya udah top knot sebenarnya model rambutnya. Jadi bagian samping dan belakangnya dibuat pendek, sedangkan rambut bagian atasnya dikuncir atau dicepol gitu teman-teman. Nah, kelihatan ya polanya. Jadi gampang banget kali ini. Gue tinggal memparting rambut bagian atas aja, tinggal ngikutin pola sebelumnya teman-teman. Jadi karena rambut bagian atasnya udah panjang, masih panjang kayak gini, tinggal gue tarik dan gue kumpulin aja, terus gue ikat jadi satu. Nah, langkah berikutnya gue tinggal pendekin rambut bagian samping dan belakangnya. Oke, kira-kira kayak gitu langkah-langkahnya. Oh iya, apa kabar kalian semua di sana? Mudah-mudahan baik-baik aja ya, dan kalian tetap berjaya dan terus berjaya di darat, laut, dan udara tentunya. Oke, jadi gue Dedi pakai Y bukan pakai I. Kali ini mau nunjukin ke kalian kayak gimana langkah-langkahnya motongin rambut dengan gaya top knot teman-teman. Jadi kayak gitu. Jadi setelah gue jepit rambut bagian atasnya yang bakalan nanti dikuncir, nah sekarang tinggal gue potong rambut bagian samping dan belakangnya. Nah, rencananya rambut bagian samping dan belakangnya gue buat fade teman-teman, tapi fade-nya nggak yang terlalu habis. Nah, kali ini gue mulai dengan guard nomor 2 teman-teman. Keliling dari bagian samping dan belakang. Dan nanti setelah ini akan gue buat guideline, terus gue buat gradasi. Nah, fade kali ini yang gue buat adalah zero fade ya teman-teman ya. Jadi bagian bawahnya nggak gue shaving kayak biasanya gue buat razor fade teman-teman. Jadi bagian bawahnya nanti hanya pakai trimmer. Nah, yang pasti kali ini gue buat baseline dulu teman-teman, atau garis dasar pakai guard nomor 2, dimana baseline ini adalah area gua nanti akan buat gradasinya di bagian samping dan belakang. Nah, buat teman-teman nih yang pengen nyobain gaya rambut ini, yang dibutuhkan hanyalah rambut bagian depannya itu bisa ke arah belakang saat dikuncir teman-teman. Jadi ada dong di antara kalian yang pengen nyobain gaya rambut ini tapi masih nanggung. Nah, yang dibutuhkan panjang adalah rambut bagian depan teman-teman, karena rambut bagian depan ini nanti waktu diikat dia harus menjuntai ke arah belakang. Jadi yang butuh banget panjang itu sebetulnya rambut bagian depannya, sedangkan bagian samping dan belakangnya kan tinggal ngikutin aja. Biasanya kalau rambut bagian depan udah panjang, samping dan belakangnya pasti udah panjang juga, karena yang gue perhatiin pertumbuhan rambut itu area depan itu bisa dibilang paling lambat. Ini hanya pemerhatian gue aja ya, artinya sepengalaman gue aja ya, tidak ada analisis secara empiris atau mengamati apa betul rambut bagian depan itu paling lambat. Tapi yang gue amati selama ini, menurut gue rambut bagian depan itu pertumbuhannya paling lambat dibanding bagian samping dan belakangnya. Oke teman-teman, jadi setelah tadi pakai guard nomor 2, kali ini gue buat guideline pakai clipper. Nah, nanti fade-nya yang akan gue buat adalah zero fade teman-teman. Jadi dari 0 gradasi ke atas. Karena sebenarnya customer gue kali ini rambut bagian samping dan belakangnya nggak mau habis, tapi gue sarankan dibuat gradasi di bagian samping dan belakangnya, supaya nanti top knotnya akan tampak lebih ciamik, ya gak? Dan apa ya nextnya kali ini gue pakai guard nomor 1 teman-teman. Gue lagi buat middle line atau garis tengah, pakai guard nomor 1, leveringnya close pas buat garis. Nah, pas ngilanginnya pakai levering open. Kayak kali ini gue lagi ngilangin garis yang dibuat pakai guard nomor 1 tadi. Pas buat garis pakai levering close, ngilanginnya levering open. Bukan begitu?
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quite so thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it, I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it, you know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic, keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim, yeah. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the gas, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. Oke teman-teman, jadi kali ini sudah sampai di bagian gue pakai guard nomor setengah teman-teman, atau guard nomor 0.5. Nah, guard ini fungsinya hanya memperhalus gradasi yang gue buat. Nah, makanya buat kalian yang belum punya guard nomor setengah, gue sarankan untuk beli. Ya iyalah, beli ya, jangan minta atau minjem kawan ya. Karena guard nomor setengah ini atau 0.5 ini penting banget kalian miliki, karena sangat mempermudah dalam pekerjaan kita. Memang tidak wajib dan tidak harus, tapi dengan memiliki guard nomor setengah ini akan mempermudah kita dalam melakukan pekerjaan, yaitu mencukur rambut. Jadi lebih mengefisiensikan waktu teman-teman. Oke, pokoknya kayak gitu ya langkah-langkah dan step by stepnya. Pokoknya prinsipnya yang biasa gue lakukan dalam membuat gradasi adalah buat garis, ilangin garis. Jadi saat garis tersebut hilang akan terciptalah gradasi atau fade. Oke, jadi ke langkah berikutnya, kali ini gue pakai trimmer teman-teman untuk mempertegas garis wajah yang ada di depan ini. Nah, ini fungsinya untuk mempertegas aja garisnya supaya lebih jelas, atau bisa disebut shape up teman-teman ya. Ingat, shape up, bukan shave tapi shape, ngebentuk, atau outlining, yaitu sih istilah-istilah yang gue tahu aja sih. Kalian gak wajib tahu, tapi setidaknya menjadi salah satu pengetahuan kita dalam mencukur ya kak. Oke, karena yang gue bilang tadi gue akan buat zero fade kali ini, makanya fade yang gue buat itu nggak pakai razor kali ini teman-teman, tapi pakai trimmer. Setidaknya fade dimulai dari 0. Nah, dari semakin ke atas dia semakin memudar atau gradasi ya teman-teman ya. Oke, kayak gitu.
langkah-langkah dan step by stepnya. Belibet gue. Step by stepnya. Nah, dalam pemotongan kali ini gampang banget teman-teman, karena gue hanya ngikutin pola yang sudah ada. Jadi customer gue kali ini tadinya gaya rambutnya sudah top knot sebetulnya, tapi dia kan udah panjang. Nah, gue tinggal memaintain bentuk yang lama, artinya pola yang ada tinggal gue bentuk ulang. Nah, itulah gampangnya kali ini gue motong top knot. Alright. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. Going now, I'll give up everything. Daunting all, if I could see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go, don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this. I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once that I so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started the outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. I'll give up everything, daunting all. If I can see my dream, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Going now, I'll give up everything, daunting all. If I can see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go, don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Nah, yang kayak gue bilang di awal tadi, gue buat top knot kali ini hanya sebetulnya ngikutin pola yang ada, jadi tidak ada kesulitan yang berarti untuk ini ya. Jadi gue tinggal ngikutin pola yang ada, yang tadi tahap-tahapnya tinggal gue pisahin rambut bagian atas yang mau dikuncir, terus gue pendekin, gue buat gradasi di bagian bawahnya untuk bagian samping dan belakangnya. Nah, buat teman-teman yang pengen cobain gaya rambut ini atau pengen bereksperimen dengan gaya rambut top knot ini, boleh banget. Yang penting intinya adalah rambut bagian depan kalian sudah panjang dan bisa diikat. Karena menurut gua kalau rambut bagian depan itu sudah panjang dan bisa diikat, otomatis auto rambut bagian belakangnya pun bisa. Jadi buat kalian yang panjang rambutnya belum mencukupi, mohon bersabar dan dibutuhkan memang kesabaran di situ. Nah, lebih baik biarkan sekalian panjang semua dan nanti dibuat model kayak gini teman-teman. Jadi kayak gitu. Jadi jangan dipotong sampingnya dulu tapi atasnya belum panjang gitu, enggak. Jadi kalau memang progres pengen nyobain gaya rambut ini, gue sarankan buat kalian untuk dipanjangin sekalian dan jangan dipotong-potong sebelum gondrong. Jadi dibutuhkan tingkat kesabaran yang ekstra ya.
Oke teman-teman, kayak gitu ya kira-kira langkah-langkah step by step yang gue lakukan dalam pemotongan top note kali ini. Oke, mudah-mudahan ini bermanfaat dan bisa menjadi inspirasi buat kalian semua. Pokoknya gue tunggu nih pertanyaan kalian, saran dan kritik juga. Apalagi ya, udah deh di sini aja, sampai di sini aja ya langkah-langkah kali ini dalam pemotongan top note dari Daddy King Cut. Oke, gue Daddy pakai I, bukan pakai I. Pamit dulu nih teman-teman. Sampai jumpa di video-video gue selanjutnya. Mohon maaf nih kalau memang ada kata-kata gue yang salah dan tidak berkenan. Mohon dimaafkan dan terima kasih. Thank you and bye. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, la, la.